Tere tulemast korruptsiooni vastase erikomisjoni poolt meie ümarlaudade sarja esimesele ümarlauale. Ma igaks juhuks ütlen, et me põhiliselt suhtleme siin eesti keeles. Meil on mõned esinejad, kes kõnelevad inglise keelt selleks, et meid kuulda, saab allpoole plaani valida. Jaotis siis interpretation endale meele pärase keele. Good morning, dear friends. At first, I would like to say some domestic stuff. Tere hommikust, head sõbrad. Meie tänane ümarlaud toimub peamiselt eesti keeles, aga võite valida ka inglisekeelse tõlke. All on siis sellised tõlkenupud. Saad aru, millest ma hakkan kõnelema. Mina olen Eduard Odinets, olen Riigikogu korruptsiooni vastase erikomisjoni esimees ja minul on au olla tänase ümarlaua eestvedaja, korraldaja, päevajuht. See on, nagu ma ütlesin, esimene ümarlaud tervist sarjast, kokku neid tuleb kolm ja tuleb aprillis ja siis veel üks mais, mida Riigikogu korruptsiooni vastane erikomisjon korraldab koostöös MTÜ-ga Korruptsiooni Vaba Eesti ja sisulisel ja materiaalsel toel Ameerika Ühendriikide saatkonna poolt. Me räägime selle kolme ümarlaua raames väga erinevatel teemadel. Meie esimene ümarlaud täna on pühendatud rohkem sellisele üldisele ülevaatele lobitöö poliitikatest. Siis teises ümarlauas pühendame rohkem aega sellele, milline on see rahvusvaheline kogemus, kuidas lobitööd ja selle läbipaistvust reguleeritakse, koordineeritakse. Ja siis kolmandas ümarlauas siis vaatame juba, millised on need võimalused Eesti jaoks, kuidas meie saaksime seda valdkonda, eks siis läbipaistva poliitika kujundamist reguleerida, kas ja millisel viisil võiksime seda teha Eestis. Tänane päev, ma kohe väga vabandan, et me alustasime hiljem, kui oli planeeritud, kuna üks meie esineja kahjuks teatas eile, et ta ei saa osaleda ja me ei suutnud leida talle asendaja, see pidi olema Euroopa Nõukogu korruptsiooni vastase organisatsiooni esindaja, kes pidi kõnelema meile oma nägemusest lobitöö läbipaistvusele. Me väga loodame, et kas teises või kolmandas ümarlauas meil õnnestub Greco, selle organisatsiooni nimi Greco esindaja, et ka kuulda. Aga täna vaatame natukene Eesti senisele kogemusele, vaatame, kuidas selle teemat on plaanis reguleerida meie lõunanaabritel, ehk siis Läti Vabariigis. Ja arutleme nii poliitikud omavahel kui ka sekka tulevad inimesed, kes lobitööga tegelevad igapäevaselt või siis vaatavad seda pealt. Arutleme, millised on need süsteemid praegu ja ohud ja võimalused ja väljakutsed seoses lobitööga on Eesti seadusandja töös. Enne kui me läheme sisuliste teemade juurde, ma annaksin sõna tervituseks ja sissejuhatuseks meie headele partneritele, kellega koos meile ümarlaudu korraldame. Ja esimesena annaksin sõna Ameerika Ühendriikide saatkonna esindajale. Palun, Brian Dorab. Thank you, Chairman Odinets. Suur tänu. Kas te kuulete mind? Väga tore. Ma teeksin väga lühikese sissejuhatuse. Minu jaoks on see väga südamelähedane teema. Räägin sellest kohe lähemalt. Alustuseks tahaksin aga öelda, et suur tänu Riigikogule, suur tänu MTÜ Korruptsiooni Vabale Eestile, et te tänase ümarlau olete korraldanud. Tänane arutelu on seotud heade valitsemistavadega,
Eesti demokraatiaga, parimate praktikatega. Me näeme igapäevaselt, et demokraatiat on vaja pidevalt kaitsta. Me peame pidevalt tööd tegema, et demokraatiat kaitsta. Me vaatame kohutavid rünnakuid Ukrainale. Venemaa ähvardab demokraatiat sõjaliselt. Samas peame demokraatia kaitseks töötama igapäevaselt oma töös poliitika kujundajana ja avalike teenistujatena. Ilmselgelt on Eesti üks maailmas juhtivaid riike läbipaistvuse ja korruptsiooni vastase võitluse alal. Eesti indeks selles vallas on pidevalt kerkinud. Praegu on Eesti ühel pulgal Islandiga ja Jaapanist ja Hollandist eespool, vabandust Iirimast. Nii et Eesti on praegu väga heal positsioonil. On väga oluline, et me sellel kursil jätkaksime. Ma ütlesin, et tegu on mulle südamelähedase teemaga, kuna töötasin Ameerika Ühendriikide senatis ja 2016 kuni 2017 ma olin välispoliitika nõunik. Ma töötasin erinevate USA valitsuse asutustega, mis selles vallas töötasid ja minu jaoks oli väga huvitav, kuidas senati liikmed, kuidas seadusandjad ja ka riigikogu liikmed peavad olema eksperdid põhimõtteliselt igas küsimuses, kõikides teemades, mis maailmas üleval on. Minu hinnangul oli lobistidega koos töötamine väga kasulik. Nad selgitasid keerukaid teemasid väga hästi lahti, oli siis tegu välis- või sisepoliitikaga. Ilmselgelt oli lobistide roll positiivne. Kuna mina töötasin välispoliitika vallas, siis tihti peale need lobistid olid välisvalitsuste esindajad. Meil olid Ameerika Ühendriikides nii-öelda head partnerriigid. Seega oli välisorganisatsioonidest kasu, nad selgitasid meile ja kongressile, mis toimus. Samas muretsesime pidevalt võimaliku huvide konflikti pärast. Meil oli õnne, kuna meil Ameerika Ühendriikides on palju hea valitsustavaga tegelevaid asutusi, meil on palju vabaühendusi ja tänu meie läbipaistuse seadustele, siis me alati saime teada, kui kuskil probleem kerkis ja võimalik huvide konflikt. Mõnikord püüdsid välisvalitsused samas aga varjata inimõiguste probleeme, nii et. Aga väga oluline on läbipaistvus, sellepärast, et siis me teame, kelle huvisid üritatakse esindada. Lõpetuseks tahaksin öelda, et Ameerika Ühendriigid ja Eesti on väga tugevad liiklased. General Mark Milley, Ameerika Ühendriikide sõjaväe esindaja, avaldas pühapäeval toetust Eestile. Eestis eile oli siin Anthony Blinken. Me oleme partnerid julgeoleku küsimustes. Ja see on väga oluline just praegu, kui demokraatiat tuleb eriti kaitsta. Aga oht ei seisne ainult tankides, vaid tuleb tagada ka läbipaistvus. Ja see on meie riikide ja meie kodanike parimates huvides. Suur tänu teile selle tänase ümarlaua eest ja sõna taas tagasi teile. Thank you very much and thank you for the cooperation and support. Suur tänu, Brian, sulle sinu koostöö ja toe eest. Meil on mingid probleemid, aga ma loodan, et ma olen ikkagi aru saada ja kuulda, et loodame need lahendada. Ja tõepoolest suur tänu Ameerika Ühendriikide suursaatkonnale Tallinnas selle toetuse ja koostöö eest lobiteemadel. Aga meie järgmine partner, vähem tähtis, väga oluline kogu meie riigikogu korruptsiooni vastasele erikomisjon ja väga hea sõber ja partner on MTÜ Korruptsiooni Vaba Eesti. Ja ma annaksin järgmisena sõna selle MTÜ juhatuse esimehele Steven Pisto edestusele. Palun, Steven Pisto. Aitäh. Tervitused ka minu poolt ja mul on hea meel, et see ümarlaudade siis
toimumine on siis algust saanud eelkõige siis ka tänu siis Riigikogu korruptsioonivastasele erikomisjonile ja too eest Ameerika Ühendriikide saatkonnale, et ka meil oma ühinguga on väga oluline seda initsiatiivi vedada ja sellest teemast jätkuvalt kõnelda. Sisulisemalt saab üsna pea juba selles osas sõna meie ühingu tegevjuht Karina Paju, aga olgu siis minu poolt veel ära märgitud see, et ma pean väga oluliseks, et sellest teemast kõneldakse ja kui me vaatame siin aasta eest valitsuse poolt heaks kiidetud korruptsiooni vastas tegevuskava peale, mis meie eesmärgid siin järgmise 4 aasta jooksul paika paneb, kuni 2025. aastani, et siis on ka väga olulisel kohal seal riigi tegevuse läbipaistvus, olgu see siis erinevates, mis iganes aspektides. Ja kui vaatame möödunud aasta Transparency Internationali globaalse korruptsioonibaromeetri peale, siis noh, on see veidike kurvastav, et siin 46% Eesti elanikest leiab, et valitsemine juhindub meil siin pigem üksikutest erahuvidest. Et see, et inimeste huvid on erinevate poliitikaotsuste tegemisel esindatud, on täiesti normaalne osa. Ja sellest normaalsest demokraatlikust otsustusprotsessist ilmselt meil palju juttu tulebki. Eelkõige nagu see etteidetav pool on selline tagaukse kaudu toimub lobistamine, et siis sellised üksikud välja valitud lobistid ei saaks meie poliitika otsuseid kirjutada ega selliseid poliitikaid kujundada. Teame ju isegi väga hästi, et mõnest sellisest kahtlusest on hiljem sündinud paksu pahandust ja käivitunud isegi kriminaalmenetlused. Seega isegi kahtluse tasandil siis selliste tegevuste välistamiseks on mõistlik üheskoos vähemalt kaaluda samme, mis selliste poliitika otsuste tegemise siis võimalikult suurel määral läbipaistvamaks suudaksid muuta. Ja mitte ainult ei tasu selles arutelus mõelda sellele, et see osalejate seisukohalt läbipaistev oleks, vaid ka kõrvalt seise jaoks. Nii et ma ka loodan, et selline parem teadmine nii siin meie praktikast, kui juba sellisest värskest kogemusest ministeriumite ja valitsus asutuste tasandil siis info avalikustamisest ja selle analüüsimisest ja ka siis meie välispartnerite arvamusest, et sellest kõigest kokku kujuneb selline hea arutelu pinnas ja baas edasisteks sammudeks. Nii et ma soovin ka kena esimest arutelu ja loodan, et teine ja kolmas lähevad sama edukalt ja jõud ei rauge. Aitäh! Aitäh, Steven Risto, ja aitäh Korruptsiooni Vabale Eestile koostöö ja toetuse eest ka meie töös. Paar asja veel nii-öelda reeglitest, et palve hoida video ja mikrofon sees ainult siis, kui te kõnelete. Kui soovite esinejatele esitada küsimusi, siis seda saab teha chatis või siis tõstes kätt, ehk siis raise hand funktsiooni kasutades ja loodan, et kõik saavad sõna vajalikul hetkel ja vajalikul määral. Et, aga noh, nagu ikka, eks selliste Zoomi ettekannetega ja üritustega päeva jooksul võib tehniliselt ka kõike ette tulla. Aga loodame, et ikkagi kuuleme ja mõistame üksteist suurepäraselt. Aga läheme nüüd sisuliste ettekannete poole ja esimesena annaksin sõna Korruptsioonivaba Eesti tegevjuhele Karina Pajule ja Justiitsministeeriumi analüüsitalituse juhatajale Marilis Söödale, kes siis arutlevad ja mõtlesklevad Eesti lobitöö reguleerimise senise praktika üle, nii nagu Steven Risto juba mainis, aasta tagasi võttis valitsus vastavad juhised meie kõrgematele riigiametnikele ja
Ja siis sai vastu võetud ka lobistidega suhtlemise hea tava, mis kehtib täitevvõimule. Et kuuleme siis kolleege sellest, kuidas meil see aasta läinud on. Palun Karina, palun Mari-Liis. Tere, et aitäh ka omalt poolt. Ma alustan ja siis Karina võtab üle, et Karina saab rääkida natuke põnevamast osast. Tema saab olla tuua välja selle, võib-olla, mis on natukene kriitilisem. Mina saan anda ülevat ka sellest natuke taustast, mida siis Karina ei, mille Karina praegu ei peatu. Aga ma vaatasin kalendris, et täna on 9. märts, et tegelikult aasta tagasi selle ajal ma ei olnud või me keegi ei olnud 100% kindel, et see lobistidega kohtumise hea tava saab üldse heaks kiidetud valitsuses, mis meil täna tegelikult on peamine dokument, mille alusel ju kohtumisi lobistidega avalikustatakse. Et diskussiooni oli päris palju ja valitsuses ka erinevaid seisukohtasid, aga kokkuvõttes see kiideti heaks siis ja mul on selle üle tegelikult väga, väga hea meel. Aga et juba aasta, noh, see on mõnes mõttes hirmuäratav, kui kiiresti aeg lendab. Lobistidega siis kohtumiste puhul saab tõmmata paralleeli erakondade rahastamisega. Et nüüdseks on juba päris mitu aega muutunud erakondade rahastamise teemal õhk klaarimaks. Et on loogiline eeldada, et me teame, kes erakondi rahastavad. Ja sama loogiline on tegelikult ka eeldada, et me teame, kes poliitikat mõjutavad. Et aega, et me jõuame sama tegijani välja. See, kes toetab erakonda, soovib vahetult mõjutada ka konkreetselt poliitikat, et mitte vaid maailmavaadet. Et seda on. Ja ma nõustun ka Steveniga, kes ütles, et lobi on normaalne. Et ma panen siia ka veel kui, et lobi on normaalne, kui see on, toimub läbipaistvalt. Et poliitika toetamine ja mõjutamine pole kuidagi halb, aga see peab käima tsiviliseeritult ja läbipaistalt. Et see tähendab, et meil kõigil on õigus teada, et mis ühe või teise otsuse taga on selle kujunemislugu ja selles kaasa rääkida. Ja nii on tegelikult inimestel poliitika institutsioonide vastu rohkem usaldust. Nagu siis öeldud, et Eestis tegime aastatagusel kevadel esimese sammu, laseme alates siis kevadest ministritel kuni asekansleriteni välja ja valitsusasutuste juhtidel kirja panna oma kohtumised lobistidega. Ja kirja panemata jätmine pole kuidagi sanktsioneeritav. Tegemist on ju hea tavaga. Mõni võib öelda, et see on ju hambutu. Aga tegelikult me näeme, et seda järgitakse ja seda osa muidugi, mida ei järgita, et ja kirja ei panda, seda me ei tea. Aga mina saan aru, et enamus tegutseb ikkagi heas tahtes. Ja mõnikord oleme isegi kuulnud, et ametisikud tahavad kohtumised kirja panna, et ennast kaitsta. Et kui mõni väga tugevalt häält ühiskonnas tegev ühing järjepidevaks muutub. Ja nüüd märtsis siis heaks kiidetud hea tava määratleb selle lobitöö üsna laialt ja hõlmavalt, et lobitöö on lobisti otsene või kaudne struktureeritud suhtlus ametisikutega, et siis mõjutada poliitiku otsuseid ja kaitsta oma huve. Et meil tuleb avalikustada kohtumine ka siis, kui see toimub kolmanda isiku huvides. Näiteks mõnes riigis on lobisti regulatsiooni alt välja jäänud mittetulundussektor, näiteks kirikud, aga Eestis pole vahet, et ühtemoodi tuleb kohelda nii neid, kes esindavad ärihuve kui ka nõnda nimetatud üllaid huve. Et
või siis näiteks mõnes riigis piirdub avalikustamise kohustus tasustatud või elukutselise lobisti tööga. Eestis pole vahet, kas lobistatakse raha eest või ilma. Aga samas me avalikustame kohtumisi vaid kindlat tüüpi juhtudel. Et avalikustatakse vaid need kohtumised, mis on ameti tegevuse raames. Üldreegel on, et avalikustatakse ametlikud kohtumised, mis on eelnevalt kokku lepitud. Aga kuigi ka sellised kohtumised, mis toimuvad juhuslikult ning mille iseloom lõpuks vastab sellele lobi kohtumisele, noh, näiteks mõjutatakse seal siis mõnda poliitika otsust tegelikult tuleks avalikustada, nii me oleme juhendanud. Ja vaadates OECD-d, siis see organisatsioon soovitab minna juba märksa kaugemale, et mitte unustada ka seda, et lobi tegevus toimub ka sotsiaalmeedias, sotsiaalmeediakampaaniate kaudu, aga ma ise eeldaks, et selline tegevus on siis juba avalik ja eraldi avalikustamisel nagu sellist olulist lisaväärtust just kui ei ole. Nüüd OECD poolt tehtud küsitluse erinevates riikides 2020 näitab, et need, kes ise lobistavad, tegelikult leiavad, et lobireeglid aitavad läbipaistust suurendada küll. Aga lobistatavad ise on skeptilisemad. Nii et 65% lobistidest ütleb, et see suurendab läbipaistvust. Aga parlamendi liikmetest veidi alla poole leiab, et see suurendab läbipaistvust. Mina üldjuhul näen palju seda, mis Eestis on hästi. Ja et kui näiteks see, et lobijuhis valitsuse seaks kiideti ja see, et lobijuhis on rakendajate poolt hästi vastu võetud ja seda hakati rakendama, et me nägime selleks ka omajagu vaeva läbi koolitamise juhtnööride loomise. Ma nägin seda, et ministeriumide kantslerid tulid sellega kiiresti kaasa. Loomulikult oli praktikas küsimusi, aga miks me seda teeme, seda ei olnud väga. Et miks peaks avalikustama, et see kuidagi tundus loogiline ja orgaaniline. Meil on andmed tegelikult suhteliselt lihtsasti kätte saadavad, et kuigi Karina Korruptsioonivaba Eestist räägib kohe, et me saame detaile veel lihvida. Selles osas, kui ühetaoliselt infot avalikustatakse, kui lihtsasti andmed on töödeldavad või mitme samuga neid leida, aga lai pilt on minu arust paigas ja ikkagi toimib vähemalt nendes raamides, nagu me oleme kokku leppinud. Et need detailid, mis on kasutajate hulgas pigem tekitanud küsimusi, on näiteks sellised, et näiteks kas kohtumine, mis toimub riigi loodud sihtasutusega, et kas see peaks olema avalikustatud või mitte. Et meie oleme öelnud, et üldjuhul jah, et reegel on see, et me vaatame enne kõike kohtumise eesmärki, et kui kohtumise eesmärk on poliitikaotsuse mõjutamine, tuleks kohtumine avalikustada. Aga nüüd siin on erand tehtud valitseva ministeeriumi suhtes, et kui riigi äriühingu juhatus, nõukogu ja töötajad suhtlevad oma valitsemise ametiisikuga, mõnikord ise endaga, siis näiteks aktsiaid valitseva ministeerium, näiteks Eesti Energia rahandusministeeriumiga või PERH sotsiaalministeeriumiga või näiteks haiglat terviseametiga, et siis sellist kohtumist me ei avalikusta. Aga et küsimused on seda laadi, mida me aegalt arutame, aga juhtnöörid ühetaoliseks kohaldamiseks on meil netis avalikustatud ka lisaks sellisele vahetule nõustamisele. Aga nüüd selle minu jutu lõpuks kindlasti meil on arenguruumi, et kuigi rakendamisel on neid positiivseid arenguid, meil on see, et täna ei nõuta lobistidega kohtumist avalikustamist ei omavalitsustes ega seadusandja juures. Me tegelikult ainult täidesaatva võimu esindajad avalikustavad oma kohtumisi. Teiseks
me avalikustame kohtumised enne kõike era- ja mittetulundussektori esindajatega, et seda näitab ka statistika, aga täna regulatsioon siis ei nõua välisriikide tegevuse osas mingit avalikustamist. Ma pean silmas siin seda, et meil ei kuulu diplomaatide kohtumised lobijuhiste alla, mis on loogiline ja ka üldiselt mujal nii. Aga sageli päris elus ei ole ikkagi päris selge, et kust lõpeb diplomaatia ja kust algavad ärihuvid. Et USA statistika näitab seda, et umbes natuke alla, ütleme 20% lobikulutustest tehakse välisriikide või väliskorporatsioonide poolt. Et see piir on nagu õhkõrn, kus algab ja ärihuvi ja kus lõpeb diplomaatia. Või siis kolmandaks, et me näiteks võtame olukorra, kus luuakse teadlastest ja erasektori esindajatest töörühm, kus tegelikult on esindatud ka need ärihuvid. Aga täna me sellisel juhul avalikustamist ei nõua, sest eeldus on, et info on niigi avalik. Eestit kaitseb väga tugevalt see avaliku teabeseadus, meil on see väga hästi tehtud. Et üldiselt on info avalik, aga samas ei pruugi sellistes töörühmades toimuv nagu mõjutamistegemus otseselt kuskil avalduda. Et samamoodi on eelnõude puhul, et me eeldame, et seletuskirjades on info olemas, et seda me enam uuesti ei avalikusta, aga ka salati on, et see ei ole ühetaoline, et siin on võib-olla ka selline tugev arutelu koht, et kuidas seda peaks tegelikult reguleerima. Aga mina omalt poolt nüüd võtan kokku ja annan sõnajärje üle Karinale ja aitäh, et te olete kannatlikult kuulanud. Aitäh. Nii, räägin väga lühidalt sellest, mida on praeguste andmete analüüs meile näidanud. Mis me kokku oleme näinud, on see, et cirka pooled valitsusasutustest, nendel on kohtumisi, neid on avalikustanud 2021. aastal. Me näeme seda, et väga paljudel on ka pesa loodud ja on ka juurde kirjutatud, et kohtumisi ei ole olnud, mis on ka täiesti okei. Et me ise oleme ikkagi sellel seisukohal, et isegi kui kohtumisi pole, siis selleks peab olema info kätte saada, et neid toimunud ei ole. Ja 9 asutusel, kes enamasti on siis sellised väiksemad valitsusasutused, nendel ei ole loodud veebisaidi leibesa ega kohtumisi, mille osas me siis ka kindlasti nendega veel otse suhtleme. Et seda muuta. Aga mida me tegelikult näeme selle pinnalt, oleme siis kokku pannud kõik kohtumised. Ütlen aegsasti, et see on väga suur töö, väga paljuski sellepärast, et isegi kui andmed on masinloetavalt kättesaadavad, siis iga asutus on seda teinud omamoodi. Ehk siis lihtsalt täiesti tavaliselt ühest Excelist teise andmed töödeldaval kujul üle viia on päris mahukas töö ja kindlasti siin saab juba ka selle andmete standardiseerimisega väga palju asju lihtsamaks teha. Et need andmed oleksid kättesaadavad nii meile vabaühendusena kui ka avalikkusele ja ajakirjanikele. Aga näeme ja seda, et kohtumisi on aina rohkem avalikustatud. Ja asi pole siin mitte ainult selles, et aina rohkem asutusi neid avaldikustavad, vaid näeme ka, et kohtumisi endaid kas on siis rohkem või neid on siis rohkem avalikustama hakatud. Et kõikides nendes asutustes, siis kus oli vähemalt üks kohtumine kvartali kohta, nende osas näeme, et viimases kvartalis oli keskmiselt 15 kohtumist kvartalis. Kõige aktiivsemad kohtujad on meil eelmisel aastal kokkuvõttes olnud Majandus- ja kommunikatsiooniministeerium, Sotsiaalministeerium ja Keskkonnaministeerium.
Ja ega näemegi, et siin keskmiselt toimub selline kõrgemal tasemel kohtumine siis kantslerite, asekantslerite, ministrite ja ministrite nõunikega peaaegu iga päev. Et tegelikult on väga tihe suhtlus käib ja väga suur rõõm on näha, et kõiki neid ka avalikustatakse, et ikkagi see maht on suur, aga niipäeva kui see saab harjumuseks, et seda tuleb teha ja igat kohtumist niiviisi hinnata, siis see muutub ka tavalisemaks ja ei ole kuidagi koormav. Ja selles mõttes on ka hea meel, et pärast saame kõik enam kohtunud ministeriumi kantslerid kuulda, kuidas see on mõjutanud nende elu. Kellega kokkuvõttes kohtutakse, siin on praegusel hetkel analüüs tehtud teise ja kolmanda kvartali osas. Kõige enam kohtutakse erasektoriga, otseselt ettevõtetega, otseselt üksikettevõtetega. Lisaks on väga aktiivsed nendest ka esindusliidud, erialaliidud ja ametiühingud. Ka kolmanda sektoriga kohtutakse oluliselt vähem, küll aga ikkagi kohtutakse, mille osas on ka rõõm, et kui võrrelda näiteks Euroopa Parlamenti statistikaga, siis kolmanda sektori osakaal on seal cirka 30-40% vahel, nii et meil tegelikult on ikkagi arenguruumi, et ka kolmas sektor pidevalt poliitikaid rohkem mõjutaks ja oleks hea partner siis tasakaalustamaks ka näiteks ärihuvisid. Ma mainin siia juurde ka ära, et eelmisel aastal saime koos Vabaühenduste Liiduga valmis läbipaistva huvikaitse hea tava, mis on siis selliseks sarnaseks juhendiks nagu lobistidega suhtlemise hea tava ametisikutele, siis huvikaitseorganisatsioonidele. Ja vähesemal määral tegelevad kohtumistega siis ka usulised ühendused, avalik-õiguslikud institutsioonid ja siis eraldi vähesel määral on märgitud ära ka konsultante või siis nii-öelda ametlikke lobiste või traditsioonilisi lobiste, kes on konsultanti vormis. Ja väga palju ilmselt siin tegelikult nende osakaal ka suureneks, kui andmete terviklikus oleks parem, ehk siis oleks avalikustatud, kes täpselt esindas inimese või lobisti nime või lobisti organisatsiooni näol ja keda siis täpsemalt selles kohtumises esindati. Et me näeme ikkagi, et cirka 15,6% kohtumistest või nendest, kes kellega on kohtutud, on märgitud ära kas ainult nimi, ehk siis ei ole aru saada tegelikult, keda esindati või siis neid kohtumisi ei tegelikult ei peaks avalikustama, et siin on seda selgitustööd veel teha. Ja meie soovitused ongi nagu mainitud see, et kõikidel asutustel oleks see pesa kodulehel olemas, täiesti nõus Mariliisi kommentaaridega, et seda läbipaistvust võiks suurendada ka muudes valdkondades. Ning kindlasti, kui vaadata, et meil on siin olnud kohtumise avalikustatakse praegu ministeriumite valitsusasutuste tasandil kõige kõrgemate ametiisikute vaates, siis väga palju seda suhtlust ja igapäevast huvikaitsed või lobitööd käib ka madalamal, nii-öelda madalamal tasemel, siis et ka tegelikult seda võiks kaaluda vastavalt siis organisatsiooni ülesehitusele, et kuidas täpsemalt lobitöö toimub. Ja info terviklikkuse osas avaldame siis selle kuu lõpus täpsema analüüsi, kus saame ka otseselt tagasiset anda kõikidele asutustele kohtumiste kaupa, et mida võiks parandada. Kindlasti võiks täpsustada ja rohkem selgem olla see, et kes see lobist oli siis esindatava ja esindaja suhtes. Ja masinloetavus ja ühetaolisus, kuidas andmeid avalikustatakse, teeks meie kõigi elu palju lihtsamaks. Need on esimesed kokkuvõtted siis. Aitäh teile!
Suur tänu Karina ja Mari-Liis. Ma võib-olla kasutan võimalust küsida üks küsimus ja palun teil väga lühidalt sellele vastata, et need statistilised andmed, mida näitas Mari-Liis, et kuidas siis parlamendi liikmed suhtuvad sellesse teemasse ja alla poole, eks ju, ütlevad, et see suurendab läbipaistvust. Et kas te saate ühe lausega või kahe lausega diagnoosi panna? Et miks see nii on, miks parlamendi liikmed suhtuvad sellesse teemasse isegi oluliselt leebemalt kui lobistid ise, ma ei tea, kas Mari-Liis või Karina. Karina, äkki sina esimesena. Ma siis alustan oma ühe sindiga. Miks see on keeruline muidugi öelda, mis see täpne probleem või põhjus siin on, aga ma mõtlen, kui isegi enda vaatest mõelda, mina kui korruptsioonivaba Eesti ka lobist või huvikaitsja, siis mina tahan, et minu töö ja tegevus oleks hästi läbipaistev, sest ma võib-olla tunnen seda avaliku survet enda suunas palju. Võib-olla, mis või vähemalt, mis mulle tundub, on vestlustes ka Riigikogu liikmetega välja tulnud, et palju kardetakse või nähakse seda ohtu, et see nii-öelda tavaline töötegemine on alati sellis nii suure surve all, et kui veel lisaks sinna avalikustada, siis tehakse selliseid ebaõigeid järeldusi sellest, et kellega täpselt kohtutakse, ehk siis see lisab võib-olla nii mõnegi arvates seda liigset halduskoormust ja ka avalikuse, ebavajaliku avalikuse tähelepanu, mis tegelikult peaks olema siiski vastupidine, et poliitik peabki olema aktiivne ja peabki näitama seda, et kohtub erinevate huvirühmadega. Aitäh, Karina. Ma tean, Mari-Liis, ilmselt täitevvõimu esindajal ei ole hea kommenteerida seadusandja tegevust või arvamust, aga on sul mõni mõte, et miks parlamendi liikmed niimoodi suhtuvad? Ma refereerisin OECD uuringut, mis küsis nende riikide parlamendi liikmete lobistide käest hinnangut nendele läbipaistvuse reeglitele, kellel juba on mingisugused lobireeglid. Et üks mõte, mis mul tekib lihtsalt, et võib-olla siis saavad need samad rakendajad aru, et parlamendi liikmed siis, et saavad aru, et need reeglid, mis neil on ja sageli on nad registripõhised reeglid, et need tegelikult võivad jääda formaalselt. Mis ma mõtlen registripõhise reegli all on see, et lobist pääseb parlamendi hoonesse siis, kui ta on lobisti registris, saab selle sissepääsu pileti ja sissepääsu pilet on just kui see, mis avalikust, mis tagakski nagu sellise läbipaistuse avalikustamise. Et see tõenäoliselt ei taga sellepärast, et kohtumised toimuvad ka väljaspool parlamendi hoonet ja väljaspool seda piletit. Et mulle tundub, et meie ise oleme praegu natukene paremat teed läinud, kus me lähtume sisust, mitte sellest kohast, kus see lobitegevus toimub. Et ma ei arva, et need inimesed, kes on parlamendis või lobistid ise kuidagi nagu ühed oleks natukene, ma ei tea, erinevamad teistest, et inimene on ikka inimene, aga pigem ma arvan, et seal on see institutsionaalne probleem taga. Aitäh! Aitäh, Mari-Liis! Ma kahjuks rohkem küsimuse praegu ei võtta. Et me oleme natukene jookseme ajast maha ja liiguks ettekannetega edasi. Ja järgmisena annaksin sõna heale kolleegile Läti parlamendist. Mul on rõõm Inese sind taas näha. See on nüüd viimase aasta jooksul juba mitmes. Meie kokku saamine. Hallo Inese! Ja Inesse juhib Läti parlamendis lobiseaduse töögruppi ja me palusime, et ta räägiks meile täna, miks ja kuidas Läti parlament seda teeb ja kuhu nad on praegu jõudnud. Palun Inesse, mikrofon ja ekraan on sinu pärast. Hello, dear colleagues. Tere, armsad kolleegid. Mina räägin inglise keeles. Tere hommikust, ma loodan, et
Ühel päeval saame sellel teemal ka näost näkku rääkida. Mul on siin küll mõned slaidid. Need aitavad mul jagada teiega oma peamised mõtteid. Te saaksite midagi vaadata. Püüan selle nüüd üles leida. That should be it. Nii, siin see nüüd ongi. Kõik töötab. Väga hea. Mina ei esinda korruptsiooni vastase võitluse komiteest. Meil sellist komiteed ei ole. Mina olen Seimi töörühmast, mis tegeleb siis korruptsiooni ennetusega. Enne tegi seda tööd meie seadusandlik komitee, me oleme nüüd nende ülesanded üle võtnud. Ma olen 2,5 aastat parlamendis seda tööd teinud. Siin on juba täna hommikul mainitud probleeme kontekstis. Ma tahaksin aga ka meie tööle konteksti anda. Tõepoolest, üks probleeme, mis läbipaistvuse ja lobindusega seondub, ei ole mitte ainult korruptsioon, vaid ka lobiseadus. Erinevad korruptsiooni vastase võitlusega tegelevad rahvusvahelised organisatsioonid on juba aastaid soovitanud, et selline seadus peaks olemas olema. Sellest on märkanud ka näiteks Greco, OECD ja nii edasi. Korruptsiooni tajul on siin väga oluline roll mängida. Nagu Ameerika Ühendriikide saatkonna esindaja välja tõi, on Eesti viimased 20 aastat üha selles indeksis kõrgemale roninud. Eesti on olnud palju edukam kui Läti. Inessa, vabandust, sinu slaidid ei lähe edasi. Aha, mina enda arvutis küll näen. Aha, ja nüüd tõigi töötab. Väga tore. Ja, aitäh. Siin näete siis korruptsioonitaju indeksit. Te näete, et Estonial on, vabandust, Eestil on veel arenguruumi. Skandinaavia riigid on siis esimese 5 hulgas maailmas. Lätis on korruptsioonitaju väga kõrge. Samuti leitakse, et Läti poliitikas on väga palju nii-öelda seda riigi hõivamist. Meie praeguses parlamendis on 60% parlamendi liikmeid uued, nad ei ole varem rahvasaadikud olnud. Meil on fraktsioone, keda ei ole kunagi varem parlamendis olnud. Vaatame, kuhu meil poliitilised suunad edasi liiguvad. Aga jah, see on siis meie kontekst Lätis praegu. Lätis arvatakse, et poliitikud töötavad siis mingisuguste salajastest tehingutest lähtuvalt. Eestis see võib-olla päris nii ei ole. Aga jah, Eestis on siis see näitaja 66% inimestest, kes usuvad, et poliitikud on korrupeerunud. Lätis on see näitaja palju kõrgem, kuskil 75-80%. Kui me oma tööga alustasime, siis
Siis kõigepealt tegime ülevaate siis lobi regulatsioonist Euroopa Liidus ja maailmas. Me ei alustanud päris nullist ka Lätis endas. Kuskil 5-7 aastat tagasi püüdis Läti valitsus sisse viia teatud lobi regulatsioone, aga need ei läinud parlamendist läbi. Põhjuseid oli sellel mitmeid, kuid peamine põhjus on endiselt alles. Puudub poliitiline tahe. Parlamendi liikmed ei mõista, et lobi regulatsioone on tarvis. Tundub, et Eesti ja Soome teevad oma lobiseaduse kallal kõvasti tööd ja ka paljud teised riigid. Nii et tegu on päevakajalise teemaga ja lobiseadus on oluline. Ka meie Lätis küsisime endalt, millele peaksime toetuma. Kõigepealt küsisime endalt, kas lobimine on hea või halb. Paljud inimesed Lätis arvavad, et lobimine on korruptsioon. Mõni arvatakse, et rohkem kui pooled Läti kodanikud leiavad niimoodi. Aga tegelikult see muidugi ei ole tõsi. Selle arusama muutmiseks teeme me koostööd ka avaliku sektori ja vabaühendustega. Meie põhimõtteks on see, et enda huvide eest rääkimine, see on hea asi. Seda peaks ühiskonnas rohkem olema. Meie parlamendis ja valitsuses otsuse langetajatena peame teadma, mida inimesed tahavad, mis on nende huvid. Asi pole selles, kas me neid kuuleme või ei, aga oluline on see, kuidas otsuse langetajad leiavad tasakaalu erinevate huvide vahel. Vabandust, Inessa, et ma siin jälle segan. Tundub, et me ei näe ikka sinu slaide. Aha, nüüd me näeme jälle slaidi, praegu näeme slaidi number 5. Kas lobitöö on hea või halb? Aha, ja sellest ma praegu rääkisingi. Samuti on välja toodud mitu teist probleemi meie praeguses seaduses. On negatiivsete mõjudena toodud välja veel välismõjud ja samuti ka pöörduste efekt, mis puudutab siis huvide konflikti. Välismõju oleme lähemalt uurinud, näiteks Ameerika Ühendriikide regulatsiooni eeskujul. Uurisime juhtumeid, mis leidsid aset eelmise USA administratsiooni ajal. Nii et sellega me tegelesime. Nagu teised eksperdid juba ütlesid, otsustasime seda regulatsiooni rakendada palju laiemalt. Me otsustasime kasutada lobitöö laia definitsiooni. Leedus on olnud lobiseadus juba 20 aastat, ent alles hiljuti. Alles hiljuti hakkasid nad seda tegelikult rakendama. Varem oli neil lihtsalt seadus, kus öeldi, et on olemas lobistide register ja lobida tohivad ainult registris olevad lobistid. Meie ei tahtnud nii kitsa rakendusalaga seadust. Me tahtsime keskenduda tegevusele. Siin näete siis
selle seaduse või lobiseaduste ulatust ja ka ajajoont. Näete, et juba mõnda aega on erinevaid seadusi välja töötatud. Kui me tööd alustasime, siis me vaatasime kõigepealt Iiri seadust aastast 2015. Meie konverentsidel käisid kõnelemas Iirimaa esindajad. Tundub, et sinu slaidid ei lähe ise edasi. Ja me hakkame ise sinu slaide vahetama, aga sina võid jätkata. Mis saad ütle, kui on vaja järgmine slaid panna? Hüva, teeme niimoodi. Mul on praegu vaja slaidi, üks hetk. Kohe vaatan, kus ma oma jutu järjega olen. Läheme siis kaheksanda slaidi juurde. Yes. So, hästi. Nii, paneme täis ekraanile, palun. Selline on siis meie töö olnud. Alustasime aastal 2019. Alguses liikusime üsna aeglaselt edasi, kuna me tahtsime kõiki võimalike osapooli kaasata sellesse protsessi. Eelmisel aastal töötas meie töörühm välja lobi seaduse põhimõtted. Konsulteerisime nende osas erinevate osapooltega, sellepärast, et kui me parlamentis paneme põhimõtted kirja, siis me tahame teada saada ka, mida teised osapooled sellest arvavad. Erinevad äriühingud, erinevad vabaühendused, erinevad partnerid. Eelmise aasta teises pooles liikusime siis edasi. Jaanuari kuust. Me alustasime detsembris, aga nüüd jaanuaris läks see seaduseelnõu parlamendis lugemisele. Ja teine lugemine siis toimub 17. märtsil. Me loodame, et see seadus jõustub vähem juunis või hiljemalt septembris, kuna meie parlamendi töö lõpeb novembris ja oktoobris on meil valimised. Loodame, et osa seadusest hakkab rakenduma järgmise aasta algusest. Me loodame, et koostatakse läbipaistuse register. Selle ettevalmistamiseks kulub pisut aega. Meil on vähemasti pool aastat aega selleks vähe. Kuni siis see register jõustub. Vahetame nüüd palun slaidi. Järgmisel slaidil näete, kes meie töös osalesid. Need ei olnud sugugi mitte ainult meie töörühma liikmed, vaid erinevate fraktsioonide liikmed. Samuti olid osalised vabaühenduste esindajad ja meie korruptsioonivastase võitluse büroo esindajad. Aga järgmist slaidi ikka ei ole. Mis nüüd saab? Tundub, et slaidid on jälle kinni jooksnud. Kas me saame selle probleemi äkki lahendada? Ma arvan, et sa võid jätkata, Inessa. Tundub, et meil on mingid probleeme. Hüva, nii et need olid siis minu kolleegid. Siin on siis erinevad Läti parlamendi liikmed. Siin on ka meie partnerid, siis korruptsioonivaba Läti
on olnud oluline partner meil. Nii, nüüd palun järgmine slaid. Aha, siin näete veel meie partnereid. Siin on erinevad kaubandustööstuskojad, AmCham, erinevad ettevõtete ühendused. AmCham Latvial on olnud väga oluline roll selles protsessis. Nii, paneme nüüd järgmise slaidi. Kokkuvõtteks tahaksin öelda, et meie seadusandlik lähenemine või siis see, kuidas me neid probleeme lahendame, kuidas tahame luua rohkem läbipaistvust lobiprotseduuridesse. On siis siin, siin on siis mõned põhimõtted, millest me lähtume. Me ei räägi halvast lobitegevusest, vaid heast toetavast tegevusest. Meie seadusest tegelikult ei olegi seda sõna lobi. Me nimetame seda oma huvide kaitsmise läbipaistvuse seaduseks. Me tahame, et seda oleks meie riigis rohkem, et inimesed kaitseksid oma huvisid rohkem. Me tahame, et selliseid, et oma huvisid ei peaks kaitsma salaja. Seetõttu on meil plaanis luua register, kus kõik lobistid on toodud ja see register peaks olema register, kuhu ettevõtted ja isikud tahavad saada. Meil on väga laia tähendusväljaga definitsioonid, muidugi on ka erandeid. Ja kui me räägime administratiivsetest ja juriidilistest protsessidest, kohtuprotsessidest, siis meil on muidugi ka erandeid, siis on üldisemad või konkreetsemad definitsioonid. Oluline on ka kodanike kaasatus. Näiteks kui kodanik kirjutab parlamendi liikmele kirja või esitab avalikule asutusele mingisuguse küsimuse, siis see ei ole lobitöö. Sarnaselt Eestile ei kaasanud me ainult ettevõtteid ja erasektorit, vaid meil on ka teisi valdkondi, mis lobivad. Kaasatud on ka avalik sektor, valitsusasutused, kohalikud omavalitsused. Samuti oleme siin täna rääkinud juba erakondade rahastamisest. Lätis katab seda üsna põhjalikult korruptsioonivastase võitluse seadus. Üks oluline element, mis on puudu, selle katab nüüd ära meie töö, mida me praegu teeme. Erakondade rahastamise probleemiga oleme tegelenud viimased 20 aastat. Viimasel kahel aastal on eraannetuste hulk vähenenud. Hiljem oli see üle 20 000 euro aastas inimese kohta Lätis. Nüüd on see langenud 1500 eurole aastas. Ehk siis see on kolm miinimumpalka. Ma arvan, et see peaks oluliselt mõjutama seda, kuidas inimesed tajuvad poliitilisi parteisid. Hiljuti kuulsin ühte taskuhäälingut Ameerika Ühendriikide kohta, kus öeldi, et keskmine kongressi liige räägib korra kuus miljardäriga. Aga liigipääs kongressi liikmetele ongi ainult miljardäridel. Teised neile ligi ei saa. Me kindlasti ei taha, et meie poliitikast otsustaks raha ära, kellel on luba, kellega rääkida.
Seetõttu on poliitiliste erakondade rahastamine väga oluline teema. Samuti on oluline muuta inimeste taju. On oluline, et inimesed ei näeks poliitikat kui midagi räpast. Niisiis teen meie lähenemisest kokkuvõtte. Meie seadus põhineb kolmel läbipaistvuse alusel. Esiteks seadusandliku jalajälje läbipaistvus. See tähendab, et parlamendi liikmete ettepanekud ja eelnõud peavad, kui nende lugemine toimub parlamendis, siis peab olema läbipaistev, kes on konsulteerinud nende eelnõude koostamist. See toimub ka valitsuse tasandil. Valitsus peab teada andma, millised konsultatsioone on peetud, aga parlamendi liikmetele see seni ei ole kehtinud. Seadusloome ei ole olnud läbipaistev. Samuti siiamaani ei ole olnud läbipaistvad kohtumised väljaspool parlamenti, aga nüüd peavad need kõik olema dokumenteeritud. Kõik avaliku sektori esindajad peavad dokumenteerima sellised kohtumised. Me võtsime Euroopa Liidu läbipaistvuse lähenemise. Euroopa Liidu institutsioonidel on olnud siiamaani vabatahtlik organisatsioonide registreerimine. Et me teeme seda ka nüüd Lätis edaspidi. Kolmas alus, millele meie lobiseadus põhineb, on lobiorganisatsioonide läbipaistvus. Need, kes on juba lobiregistris, peavad registreerima oma ametliku esindaja ja samuti peavad nad avalikustama oma liikmete nimekirja. See on sageli probleem vaba ühendustega. Nad ütlevad, et nad esindavad kõiki selles valdkonnas tegutsevaid huvipooli, aga tegelikult esindavad nad ühte väga kindlat vaatenurka. Seega on ka siin vaja läbipaistvust. Iiri seaduses ei ole professionaalseid lobiste veel selle seaduse alla lisatud, et tegelikult see on ka oluline. Samuti on oluline ka eetikakoodeks, kuidas peaksid lobistid täituma, mis on lubatud, mis ei ole lubatud. Ka valitsus peaks koosus erasektoriga töötama välja mingisuguse eetikakoodeksi. Eelnõu läbib nüüd kaks lugemist ja kindlasti ta veel muutub selle käigus. Kui te olete huvitatud, ma võin teile selle kohta rohkem infot anda. Ja lõpetuseks tahtsin ma rääkida teile sellest, mida ühiskond arvab. Ühte numbrit ma siit juba rääkisin. Umbes 78% või 80% inimestest arvavad Lätis, et poliitikud otsustavad kellegi teise huvides. Aga ühiskonna kaasatus kindlasti paraneks. Kui ühiskond oleks otsuste langetamisse kaasatud, siis kindlasti otsuste kvaliteet paraneks. Samas arvab, et see on võimalik. 74% inimestest toetas seda seadust, mille kallal me praegu töötame. Nii et meil on avaliku arvamuse toetus. Meil on lobistide toetus ja meil on parlamendi poliitiline tahe.
Ma loodan, et me ei jää selle seadusega pisiasjadesse kinni, siis kes, mis ja kus ja kuidas. Ma loodan, et see seadus läbib parlamendis need lugemised ja lõpuks siiski jõustub. Suur aitäh teile ja kui teil on veel küsimusi, siis ma hea meelega vastan neile. Suur tänu, Inessa, sulle selle esitluse eest. Aitäh, et meiega oma kogemusi jagasid. Kahjuks ei ole meil praegu aega küsimuste jaoks. Ent me sooviksime saada seda seaduseelnõud ja et ka ise siis sealt võib-olla mõtteid ammutada. Riigikogu liikmed peavad mingi hetk olema suures saalis oma tööd tegemas, et me peame liikuma edasi meie järgmise osa juurde, mis on siis paneeldiskussioon. Ja selle diskussiooni läbiviimiseks oleme palunud seda tegema Elsa Leiteni, kes on Korruptsioonivaba Eesti liige ja ka avaliku sektori siseaudiitor. Ja meil on päris palju osalejaid ja ma loodan, et me vähem kui tunniga saame hakkama. Elsa, hea oleks, kui me lõpetaksime 11.50. Aitäh ja annan nüüd juhtimise sinule üle. Palun. Tere, jätkame arutelu nüüd juba sellise natukene praktilisema vaatega. Kui nüüd natukene sellest arutelu suunast rääkida, siis ma hea meelega tooksin sisse veel natukene teemasid, mis puhutavad vastuseid küsimusele, miks meil seda üldse on vaja, mis on need riskid, mida me üritame maandada, siis räägiks natukene sellest, et kuidas meil seda tänane praktika erinevate osapoolte vaatest on kujunenud ja jõuaks lõpuks ka selleni, kuidas siis avalikus seda vastu võtab ja mis on need arengusuunad, kuhu me võiks lobitöö ja läbipaistvuse suurendamisega edaspidi jõuda. Kuna meil on nüüd siin päris rida paneliste, tutvustaks ka, et meil on Ando Leppiman, majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi kantsler, et täidesaatva riigivõimu esindaja, Andreas Kaju, Meta-Advisori kaasasutaja ja partner, et tuua meile sellist lobistide vaadet olukorrale. Meelis Ratasep, kaitsepolitseiameti büroo juht, näeb oma vaadet nii-öelda õiguskaitseorganite poole poolt. Ja siis on meie panelistide hulgas ka korruptsioonivastase erikomissioni liikmed riigikogust Eduard Odinets, Valda Randpere, Paul Puustusma, Priit Sibul ja Marko Šorin. Kas ma saan aru, et meil kõik panelistid hetkel ei ole päris kohal, aga läheme peale nii, nagu meid praegu hetkel kohal on. Ma annaks esimesena päris sõna Meelis Ratasepale, et natukene tuua meile kaitsepolitsei ameti vaadet sellele, et mis on need võimalused ja ohud, mida lobida endast kätkeb ja kas meil on, mis on meie päriselt need probleemid või ka kõrkinud näited sellest, kus lobida võib ka julgeolekule ohuks kujuneda. Ma tänan väga, tere hommikust, Meelis Ratasep on minu nimi, kaitsepolitsei ameti büroo juht. Väga huvitav diskussioon. Esiteks ma tahaks märkida ära seda, et hea tava on vastu võetud, et see on väga suur samm. Kaitsepolitseiamet on läbi aastate ütlenud seda, et lobi reguleerimist on mingitki moodi vaja, olgu see siis läbi siis eneseregulatsiooni või läbi seaduse. Et esimene samm on tehtud ja see on väga oluline, et just ütleme, et meie avalikuse kuvand oleks ka tegelikult selline, nii nagu me seda näha tahame ja ta vastaks tegelikusele. Ja ütleme, et lobimine on demokraatliku asjaajamise tavapärane osa, et lobimine ei ole loomulikult kuritegu või väärtegu. Aga kindlasti siin on nagu omad ohud. Ja mida paremini, nüüd ütleme, see eneseregulatsioon toimub, mida paremini rahvast avalikust teavitatakse, eks seda vähem ole ka võimalusi selleks, et toimub nii-öelda ebakohane
lobistamine või siis otsitakse nii-öelda põhjendamatuid ja siis ebavõrdseid eeliseid. Ja kuna ma selle, need terminid sisse tõin, need terminid on siis mõjuvõimuga kauplemise koosseisus karistusseadustikus, ehk siis esimene risk ongi see, et kui lobikohtumisel tuleb esile see, et huvikaitsja siis otsib ebavõrdset või põhjendamatud eelist, siis see võiks märku anda sellest, et võib ka ole mõjuvõimuga kauplemine siin taga. Ja mõjuvõimuga kauplemine on siis see olukord, kus siis huvikaitsja tuleb, talle makstakse selle eest ja ta loob siis sellise kuvandi, et temal on siis võimalik ametiisikut mõjutada, olgu see siis ka tegelikkuses näiline mõjutamine, et tal seda võimekust ei ole, aga ütleme siis sellele huviotsjale ta loob sellise kuvandi. Talle makstakse selle eest ja ta tuleb siis ja püüab siis ametiisikut juba mitte siis nii-öelda konstruktiivselt poliitika otsustes nii-öelda kaasa lüüa, võid siis leida siis need põhjendamatud eelised ja ebavõrdsed kohtlemist. Mis sellega nüüd teha? Et jah, ütleme, risk on üleval. Kas nüüd ütleme siis selles heas tavas keegi sellise asja ära märgiks, see nüüd nagu siis ütleme heatava rakendaja enda otsustada, aga noh, ütleme siis õiguskaitseorganitele loomulikult ka võib sellistest asjadest teada anda ja no, mõistlik olekski teada anda. See on võib-olla siis rohkem selline siseriiklik vaade ja ma tooksin siia ka siis sellise rahvusvaheline, ütleme siis, käis juba ütleme siis ütleme selline rahvusvaheline mõjutamine ja siis ka ütleme rahvusvaheliste ärihuvide aspekt käisid läbi. Jah, ütleme, et tõenäosus ütleme, et ida poolt ütleme seda mõjutamist nüüd lähitulevikus tuleks, et ma arvan, et Euroopa suunal on see mõjutamine väiksem, selliste võimaluste otsimine, aga jah, ütleme, et julgeolekuliselt on hästi oluline, et ütleme see lobi, mis tuleb ütleme, et autoritaarsetelt režiimidelt, nendelt ettevõtjatelt meie ametisikute suhtes, eks see on väga oluline julgeolekuline aspekt. Ja ma omalt poolt jah praegu siis annaks sõna järje üle, et kui tekid küsimusi, et siis saab nagu edasi diskuteerida. Aitäh! Aitäh, Meelis! Võib-olla Andreas oskab siit nüüd lobistide vaatest seda edasi kirjeldada, et kuidas Eesti lobimaastik hetkel paistab ja kas meil on need mängureeglid kõigil üheselt arusaadavad ja kokkulepitud? Või on siin selles mõttes lobistide jaoks veel paikaloksumis vajadust? Ja tere. Eduardi sissejuhatavatele kommentaaridele lisaks ütleksin seda, et kuigi sa nimetasid seda, et see on nagu kolmeosalise seminaari sarja avalööks, siis meie jaoks on need seminaare toimunud 11 aastat juba umbes. Et alates sellest, kui justiitsminister Kristel Michal justiitsministeeriumis esimest korda ametnikel siis palus koostada ühe analüüsi lobireguleerimise praktikatest lähiriikides ja kaugemal. Ja lisaks oli ka üks asjatundjate komisjon ministeeriumis, mis siis tegeles kogus tagasisidet nii advokatuurilt, meilt, konkurentidelt, ametnikelt ja nii edasi. Aga nii palju sellest arusaadavalt tegemist on keerulise teemaga, et ei ole, kus see põhiline vaidlusalune, et olla läbipaistab ka teiega, et mis see vaidlusalune teema ju tegelikult on see, et ilmselt ühiskonda ega ka otsusteid ei huvita nii palju see, kas ja kui palju lobireguleerimine mõjutab meie elu. See on nagu sekundaarne, vaid pigem see vaidlusalune teema on see, et kas ja kui palju lobireguleerimine piirab poliitikakujundajate ja seadusandjate otsustamise tegutsemisvabadust, nii nagu seda teised seadused meil ette näevad. Aga see selleks, kui nüüd rääkida hästi praktiliselt, kuidas meil see möödunud aasta
lobikontaktide registreerimise hea tava, kuidas on mõjutanud, siis ega väga ei ole. Mulle tundub ise, et kuidas ma seda mõõdaksin, et kas on mõjutanud või ei ole. Ega ma ei oska seda ka mõõta. Ma arvan, praktiline väljund oleks üks nagu ohusignaal oleks see, et kui inimesed ei võta enam toru, et siis sa saad aru, et kuidagi mõjutab see lobiregister, kas see soovitud või mitte soovitud moel, et ministeriumid otsustajad ei julge või ei tunnevad ebamugavust või ei taha enam senisel moel sellepärast, et senisel moel suhelda, sellepärast, et nende jaoks on aru saamatu, kas ja kuidas ja mida nüüd peab kuhugi registreerima ja nad soovivad, et see dialoog edaspidi toimuks kuidagi teistmoodi. Aga seda ei ole juhtunud. Küll aga loomulikult on näha, et kõik need kontaktid ei ilmu kusagi registris. Et mis tõttu ma ütleksingi, et ja ma kahtlustan, et see siiski on väga laia ulatuslik. Aga ma saan aru, et see on osaliselt ka taotluslik, sellepärast, et see Justiitsministeeriumi koos partneritega koostatud juhis, kuidas seda hea tava kasutada, ju ütlebki, et mis asju, mis kontakte peaksid kõrgemad ametnikud kirja panema ja millised mitte. Ja need nii-öelda juhusliku iseloomuga kontaktid, mis moodustavad 99% kõikidest kontaktidest, ehk et e-mailid, suhtlusplatvormi, telefoni, kõned, igapäevane infovahetus üldine, mis ei olegi nagu mitte mõjutustegevus või ei saa osale kujundamises, vaid sa lihtsalt küsid, et mis toimub. Seda tüüpi nagu kontaktid on need, mis moodustavad ju enamus osa, et need kuhugi kirja ei lähe ja ilmselt ei peagi minema. Aga see on lihtsalt tulla tagasi te mõttes, et see osa kontaktidest, mida te seal nendes pesades näete, siiski on tõenäoliselt nagu kaduv väike osa, aga see ei ole kriitika, aga lihtsalt sellest tuleb aru saada. Mida ma ütleksin selle juurde kommentaariks, et see äkki tekitab on ju ebamugavustunnet, eriti ametnike näiteks Justiitsministeeriumis, aga ka kodanikuühendustes nagu Transparency International, kes tunnevad, et nende roll ja vastutus on selle üle, et see oleks toimiv regulatsioon ja kui see tänane olukord hakkab tekitama nagu pikaajaliselt ebamugavustunnet, et tundub, et kusagil on nagu mingi päris elu ja siis seal lobiregistris on mingisugune näidiselu, siis kuidas sellest nagu üle saada, et mis see praktiline muudatus võiks olla, mis kõigis tekitaks sellise tunde, et kõigis tegelevad korrektselt oma asja ajamisega, oleksid sellesse nagu lobiregulatsiooni päriselt kuidagi hõlmatud ja kõik oleks teinud endast kõik oleneva, et olla oma tegevuses läbi paistav. Ma arvan, et see on nagu õige taotlus, mida võiks silme ees nagu hoida, et ei oleks niimoodi, et igapäevane praktika on tegelikult vastuolus sellega, mida te taotlete selle hea tavaga. Siis selleks üks praktiline muudatus, ma arvan, et sellest ebamugavustundest nagu üle saada ja ka üle 99% oleks kuidagi nagu hõlmatud sellest kontaktidest. Ma arvan, et mingi praktiline asi võiks olla ikkagi kaaluda ka mitte lobikontakte niivõrd registreerida sellepärast, et sellega võib hulluks minna. Leedus näiteks 1. jaanuarist 2021, kus meie ka tegutseme, Lätis Leedus on ka oma nimeline büroo. Leedus on tõepoolest vaja registreerida kõik e-mailid ja kõik telefonikõned ka. Et kui selle lobi, et kui meieks see põhitööprotsessiks jääb lobikontaktide registreerimine ja me igal aastal arutame jätkuseminaridel, kuidas seda senisest veel paremini teha, siis see viib nagu hulluseni. Et minu ettepanek on mitte selle rongiga nagu edasi sõita. See, mis praegu on olemas, on väga okei, aga ma arvan, et see nagu järgmine samm selleks, et nüüd üle 99% sellest tegevusest ikkagi ka hõlmata läbipaistust suurendavate meetmetega oleks võib-olla siis ikkagi lobiste, kui selliseid registreerida. Ja siin ei pea olema nagu üdini bürokraatlik, aga ma arvan, et see, mida tegelikult vaja on see, et ennast annaksid üles need, kes sellega tegelevad, ja annaksid üles need teemad ja kliendid, keda nad esindavad. Ma olen selline suhteliselt elementaarne nagu läbipaistvus meede ja mille järel ei ole vaja nagu igat individuaalset kontakti, ükskõik, mis tasandil see toimub, ükskõik, kellega see toimub.
risk deklareerida, nii nagu nad Leedus on selleni jõudnud. Et ma arvan, et see võiks olla nagu üks nagu väljapääs või samm edasi. Ja ma kordan ka ühte mõtet veel enne, kui ma nüüd lõpetan sellise esmase tagasiside andmise, mida ma olen ka varem väljendanud, et mis on nagu selline minu arvates madalal rippuv vili, mille noppimist võiks kaaluda, et hoiame kogu silmes, et mis on meie eesmärk. Selle meie eesmärk on tõsta läbipaistust. See on nagu maksimaalse läbipaistuse tekitamine otsustamise ja poliitika kujundamise ümber. Täna juba riik kogub hästi palju informatsiooni, koguvad kõik ministeeriumid ja riigikogu selle kohta, kes mis organisatsiooni esindades kontakti võtab. Igapäevaselt tegelikult riik logib seda. Meil on sissepääsu logimine enne kõike nii riigikogus kui ka ministeeriumites. Ja seda on tehtud juba aastakümneid väljakujunud praktikat. Täna on see digitaalne ID-kaartid. Tehke need lihtsalt avalikuks. Ma olen see madalal rippuv vili. Need andmed on olemas. Ja ma kujutan ette, et siin on see andmekaitsega on vaja enne nagu töötada ja nad ei ole olnud konsultiivsed partnerid paljudele sellistes küsimustes varasemalt. Ma ei oska seda kommenteerida, aga ma arvan, see võiks olla üks täiendav nagu reaalne samm juba olemasolevad andmed. Iga päev logitakse kõikides olulistes majades täitevvõimu ja seadusandja juures ja lihtsalt need logid võiksid olla avalikud. Alati seal olla erandid, aga üldiselt need võiksid olla avalikud. Ja mul üks asi meenus veel, vabandust, et mida siin mainis nii Läti kolleeg, kui ka vist on see varasemalt üles tulnud ka, on nagu võrdne kohtlemine. Et mida ma viimase aasta kohta tähele võib-olla panen, on see, et millega siin ka Läti regulatsioon tegeleb on see huvide konflikti vältimine. Et minu asi ei ole nagu ühegi teise või konkurendi ajas neid luukeresid nagu kaevata, aga ma lihtsalt ütlen, et meie vaates, kes me oleme alati proovinud tegutseda niimoodi, et me deklareerime oma huvi ükskõik millise ametniku, ajakirjaniku ja kodaniku ühenduse, kui me suhtleme äriklientide huvisid esindades, meie vaates on natukene jabur see, kui me ühelt poolt teeme lobiregistrit ja teiselt poolt on Eestis võimalik lobistil olla samal ajal avaliku võimu kandja, on võimalik olla teenistuslepingutes töötada ministeeriumites, riigi äriühingute nõukogus istuda, on võimalik olla ametnik, on võimalik olla parteide juhtorganite liige, on võimalik istuda juhtorganite koosolekutel, et lihtsalt ärme on. See on alati see suur oht, nagu, et ühelt poolt, kui sa tegeled nagu bürokraatlikult nagu lobiregulatsiooni täiendamise ja parendamisega, tegelik elu kõrval nagu võib olla meil välistab nagu sellist tegevust nagu tendilepingust rahvusvahelised ettevõtted, kes alluvad oma koduriikide jurisdiktsioonide Foreign Corrupt Practices Act või UK Bribery Act välistab totaalselt sellega, et ma üldse töölegi võtan kedagi, kes samal ajal on teenistussuhtes ministeeriumites või riigikogus. Aga ma näen, et igapäevaselt kahjuks on siiski praktika, mis Eestis nagu toimub. Et lihtsalt võib-olla selline väike vipratera veel sinna lõppu ja aitäh kutsumast ja huviga kuulan, mis teistel on öelda. Aitäh, Andres, väga, väga asjakohased kommentaarid ja ettepanekud. Et ma usun, et siin on nii mõndagi, millega nagu edasi liikuda tuleviku vaadates. Toksund ja aruteluga nüüd neid teisi osapooli, kes on nagu seal päriselt muutunud olukorras pidanud nagu midagi teistmoodi tegema. Äkki Ando Lepimann kirjeldaks natukene seda, kuidas siis seni nüüd juba mõnda aega toiminud lobistidega suhtlemise hea tava on tegelikult ametnik igapäeva tööd mõjutanud, kas see on nüüd kuidagi ka lisakoormust toonud, et mis on see selline praktilise poole kogemus praeguseks. Ja aitäh ja tervis ka kõikidele, keda enne ei jõudnud tervitada. Et
Kõigepealt võib-olla sellest heast tavast endast, eks ju, et ma arvan, et mis on tegelikult selle nagu väärtus, no, kõige suurem väärtus on see, et me teadvustame tegelikult seda temaatikat nagu oluliselt rohkem, eks ju, ka siin ütleme täidesaatu võimu poole peal ja võib-olla ühiskonnas nagu tervikuna, eks ju, et noh, tihti peale, ma ei tea, mina nagu usun selles, et inimesed ei ole oma olemus, et ei ole mitte halvad, ei taha halvasti käituda, eks ju, vaid pigem lihtsalt kohati, eks ju, sellepärast, et ei teata, satutakse, eks ju, probleemid, et selles kontekstis mina väga tunnustaks, et see tava on olemas ja noh, me tõepoolest, eks ju, näiteks ka enda ministeeriumis ja haldusalas, noh, selle põhiselt noh, harime, eks ju, selles mõttes oma siis töötajad ametnike ja teadvustame ka näiteks, eks ju, ma ei tea, kõrvaltegevustega seonduvatest riskidest, noh, ma ei tea, enda taandamisest, eks ju, kuskilt hankekomissionist või midagi taolist, et noh, 100%-liselt alati kõik ei õnnestu, kui see oleks ju haldusalast töötab 8000 inimest, aga ma arvan, et kindlasti on olukord läinud oluliselt paremaks. Siis teine võib-olla, mida ma välja tooks, et see sama see teadvustamise küsimus, et me tegelikult saame nagu aru sellest, et millised on need sellised poliitika suunamise või strateegilise suunamise nagu puhul sellised pikaajalised riskid, ehk siis noh, ma ei tea, Eesti majandusjulgeolekule või konkurentsivõimele, et ma arvan, et ka see on nagu hästi oluline aspekt, et noh, kui vaadata nagu tulevikku, et siis ma arvan, et noh, kui me mõtleme nagu selle peale, et kuidas selle lobistidega suhtlemist võiks tulevikus nagu rohkem reguleerida või kuhu nagu näpp panna, siis kindlasti see võiks olla üks nendest aspektidest. Ja ma noh, siiralt loodan, et tegelikult ka lobistid ise on saanud tegelikult selle, ma noh, ma ei tea, ja ma ei mõtle siin lobiste kuidagi nagu halvas mõttes vastu pidi, eks ju, et kaasatavad isikud, et on saanud nagu võib-olla sellest ka ise natukene nagu rohkem aru, et noh, mida tegelikult nende nagu tegevus siis kas toob kaasa või ei too kaasa, et mõtlevad lihtsalt rohkem läbi, et kuidas nad käituvad, mida nad soovivad, eks ju, siis poliitika kujundajate käest ja kuidas ennast ka väljendavad. Aga nüüd kui selle juurde tulla, et mida ta meile kaasa on toonud, et ma olin kusjuures siiralt üllatunud, ma ei seda statistikat pole varem näinud niimoodi, et MKM, eks ju, kõige suurema, eks ju, või esikohal on, eks ju, nende lobistidega kohtumiste avalikustamise mõttes, et ühest küljest on see, ma arvan, hea, noh, see näitab seda, et me tõepoolest oleme seda nagu ülesannet võtnud niimoodi südamega. Mis see põhjus on, ma arvan võib-olla see, et esiteks noh, majanduskommunikatsiooniministeerium oma olemus, et ongi nagu päris laia ulatuslike valdkondade hulgaga, alates maavaradest ja lõpetades kosmosega, eks ju, et siin on vahele mahub päris palju ja noh, mida me ju tegelikult sisuliselt MKM-is teeme on, me loome tururegulatsioone, ehk siis noh, meie klient ei ole mitte niivõrd ütleme see kodanik või tavatarbija, vaid pigem need samad ettevõtjad või ettevõtjate liidud, kellele me neid regulatsioone loome, nii et kindlasti sellist suhtlemist ka siis selle kliendisektoriga on kindlasti kõige rohkem. Ja noh, võib-olla see on üks nagu aspektidest, mille pärast me seal niimoodi tipus nende kohtumiste poolest oleme. Ja ka teine pool, et me võtsime nagu hästi teadlikult selle hoiaku, et noh, avalikustame pigem rohkem kui vähem, et noh, kui siin rääkida sellest, et mida võiks parendada, eks ju, noh, eks see piir nagu sellise õigusloome puhul nagu kaasamise ja ütleme lobismi vahel on suhteliselt niimoodi hägune, et selles vaates kindlasti noh, võimalik, et ka meie selles üles märgitud kohtumistes on selliseid kaasamisi päris palju, kus me ise oleme tegelikult olnud siis ministeeriumina see aktiivne pool, kes tegelikult nende ettevõtjatega on soovinud või erialaliitudega siis kohtuda.
halduskoormuse mõttes noh, pole tegelikult ju mitte midagi hullu, eks ju, et kui ma vaatan seda statistikat, et meie puhul on see kuskil 50-70 kohtumist, eks ju, kvartali kohta, need isikud, kes seda üles märgivad, on cirka 10, ehk siis meil on 7 asekantslerit, siis üks kantsler ja 2 ministrit pluss tema nõunikud, eks ju, et tegelikult ei ole see mingisugune halduskoormus, lihtsalt töökorralduslikult oleme ära märkinud, eks ju, endal need kohtumised siis teise värviga ja kvartali lõpus siseaudit korjab selle info kokku ja avalikustame. Nii et noh, ütleme, hea oleks, kui tekiks mingisugune keskne lahendus selle jaoks, aga jällegi noh, olles ise, eks ju, siin digiarengu ja erinevate infosüsteemide eest vastutav, siis noh, ma arvan, et tõenäoliselt noh, mingisugused meeletud nagu vahendeid sinna alla panna praegusel hetkel sellisel kujul ei ole mõistlik, et kvartalis korjata, eks ju, siin noh, meie puhul siis tõesti see mingisugune 50-70 nagu kirjad kokku. Aga noh, kui me liigume edasi, kahtlemata, et võib-olla selleks, et see info jagamine oleks ühetaolisem, et siis kahtlemata võiks siit nagu edasi minna. Ja mida veel öelda, et võib-olla selline pigem jah, et noh, eks me oleme ise ka natuke niisuguseks nagu ametnike poole pealt, ma arvan, nende noh, ka viimasel aastal või kahe aastal, eks ju, toimunud nagu lobismi juhtumite põhiselt noh, ka ametnike tasandil tegelikult niimoodi ettevaatlikuks tehtud, et, noh, et ka meid, eks ju, on siin survestatud siin mingite Huawei ja 5G, eks ju, võrkude kontekstis või tuuleparkide kontekstis, et selles vaates kindlasti noh, pigem ma arvan, et ametnikkonna huvi on just sellise kohtumisi rohkem avalikustada ja noh, ja teine pool, et see, et ei tohiks hakata nagu tekitama olukorda, kus ta hakkab segama tegelikult need turuosaliste kaasamist, eks ju, kellega koos me sellist ühetaolist regulatsiooni peaksime hakkama ellu viima. Aga tänud. Ma küsiks selle juttu jätkuks kohe uuesti, tooks Andres Kaju ettepaneku, et kui nüüd oleks selline olukord, kus neid lobiste tõepoolest registreeritaks kuskil, et keda esindatakse ja miks, kas on tunne, et see nagu ametnike aitaks või oleks see kuidagi tekitaks mingid häirivaid elemente, et no nüüd ta tuleb lobistama, et kas ma teda kaasan või mitte, et kas ta võib ka kaasamisprotsesse mõjutada? Ei, ma ei tahaks öelda, et ta kuidagi nagu negatiivselt mõjutab, et noh, ma arvan, et iseenesest lobiste võiks ju ja ütleme noh, nüüd tegelike kasusaajad seal taga võiks tegelikult nagu teada. Noh, muidugi aus olles on, ma arvan see, et ega Eesti on piisavalt väike, eks ju, et noh, et iga valdkonna inimesed ikkagi nagu teavad, et noh, et kui sul on nagu mingi erialaliit või siis noh, minu pärast, ma ei tea, advokaadibüroo, kes iganes, et PR-büroo, et noh, kes seal taga tegelikult on ja noh, ütleme, noh, selleks sa pead ikkagi nagu väga rumal olema, et sa tegelikult ei ammusta läbi, eks, et noh, kelle huve siis ju esindatakse, nii et seda ikkagi valdkonna eksperdid suudavad teha. Aga midagi negatiivset see kindlasti kaasa ei tooks. Aitäh. Tooks on jutu järje ka seadusandlike organite poole peale, et kas siin ka Riigikogu liikmed kommenteeriks omalt poolt seda, et kuidas see tavaline lobi Riigikogust toimub. See ju tegelikult ei kuulu registreerimisele. Valdo Randpere võtab sõna kohe. Ma olen nii pikalt juba oodanud, et ei ole harjunud olemagi sellisel koosolekul, kus üldse rääkida ei saa. Aga nüüd on see võimalus. No Ando Lepimann ütles kõigepealt, et tema ei usu, et inimesed on halvad. Mina ütlen, et mina üllusun, et inimesed on halvad. Ma olen nii palju valem kui Ando, et võib-olla ma olen viimast aastatega selle kogemuse saanud, et tal seisab see ees alles. Aga kui ma tahaksin natukene kommenteerida seda, mis ma olen kuulnud ja ma tahtsin varem küsida seda, Andreas küll puudutas natuke seda teemat, et registreerida ainult miitinguid ja et Leedus siis registreeritakse kõik kontaktid. Minu arvates ka see on niisugi imelik lähenemine selles suhtes, et tegelikult ei ole tähtis selle kontakti vorm, vaid sisu.
registreerima peaks ikkagi need asjad, kus siin mõjutatakse tõesti, kus sinu suhtes tehaksegi lobitööd. Sest ega tõepoolest paljud lobistamised toimuvadki telefoni teel, aga toimuvad ka inimeste poolt, kes ei olegi nagu lobistid, kes on lihtsalt endised ministeeriumi töötajad, kel endiselt seal kusagil kontaktid, kes tunnevad kedagi. Ja neid sa ei saa registreerida ka mitte selle ettepaneku põhjal, mida Andreas tegi, et tegelikult kui seda sisu vaadata ja seda registreerida, see võibolla viiks meid kusagile. Ja siis vabalt võib juhtuda, et inimene ongi lobist ainult ühes asjas ja üks kord koguma elu jooksul ja selleks asi piirdub, aga ka see kontakt oleks tegelikult tähtis just läbipaistvuse mõttes teada saada, et ja siis teistel oleks see asi selge. Siis seaduse andmise koha peal ütleks mina, et see meie praegune paragraaf mõjuvõimu kauplemine, mis ta on karistusseadustiku paragraaf 298, et minu mõelest seda võiks justiitsministeerium täitsa tõsiselt vaadata ja mõelda, kas seda ei saaks sõnastada paremini. Kohati mul on tunne, et selle paragraafi järgi saaks kõik kinni panna või mitte kedagi kinni panna. Et ta on kuidagi väga laiali valguv ja sellise pahatahtliku tõlgendamise korral võib seda tõlgendada ka sellisena, et kui üks poliitik teeb midagi selleks, et oma erakonna reitingut tõsta, et ka see võib olla mõjuvõimu kauplemine. No see on nüüd väga kaugelt otsitud näide, aga põhimõtteliselt on natukene udune minu jaoks. Ma näeks hea meelega mingit konkreetsemat sõnastust. Meil nüüd see altkäemaks on teistpidi paragraaf, mis on väga konkreetne seda siin. Kui mõjuvõimu kauplemine saaks ka kuidagi ligi lähedaseltki samal tasemel, oleks hea. Ja siis see viimane näide, mida ka Ando tõi, et ta nimetas mööda minnes see 5G ja Huawei ja kõik. Minu mõelest see oli ausalt öelda. See oli üks paremaid ja ilusamaid lobistamisi, mis siin tehtud on. Kõik oli avalik, kuigi Andreas vihjas seal mingi erakonna juhtkonnas istuvale inimesele, kes mis iganes ta tegi seal. Aga no põhimõtteliselt oli see, esiteks seal ei lubatud minu teada kellelegi mingid hüvesid. Vähemalt mulle küll ei lubatud. Mind ka lobistati. Aga ei olnud vaja lobistada. Mul oli seal IT tagapõhjast lihtsalt sellised oma seisukohad natukene. Aga see oli selles mõttes väga hea näide sellest, kuidas lobistamine peaks ja võiks toimuda. Et kõik oli teada, kõik paljastati ära, milline PR-firma sinna sisse on segatud, kes käis, kus, kes, mida tegid, lehed kirjutasid, sai debateerida. Tulemus oli selline, et lobistajad ei saavutanud mitte midagi, aga mis siis? Igal juhul protsess oli ilus. See oli kõik, mis mulle öelda oli praegu. Sul ei ole mikrofon sees. Teisi riigikogu liikmeid, on teil ka selles mõttes oma sellise praktika ja lobide kohta kommentaare? Tervist, Marko Soorin, riigikogu Keskerakonna fraktsioon. Ma tahan ka tänada selle diskussiooni eest ja on küllalt huvitav olnud erinevaid osapooli jälgida siin. Ja ütlen, et ma kõige rohkem märkmeid tegin Andreas Kaju ajal. Nii-öelda see läbi mõte, et regulatsioon peab kindlasti kajastama päris elu, mitte niimoodi, et on toodetud mingisugune dokument, mis annab südame rahu paljudele ühiskonna liikmetele, et nüüd on meil siis lobistamine nii-öelda ära reguleeritud, aga päris elu toimub kuidagi teisiti, et väike paraleel tekis kunagi eraettevõtluses kogetuga, kus tootmisettevõtte taotleb ISO sertifikaati, toodab riiulite kaupa oval mappe asju, aga need mappid koguvad tolmu ja võetakse välja vahetult enne seda, kui tuleb järgmine ISO audit ja vahepeal toimub nii-öelda päris elu nii nagu ikka toimub. Aga see selline võib-olla mürgine märkus, aga see on kõige olulisem asi, et kui me tahame midagi reguleerida, siis peab päriselt nii-öelda siis elu reaalajas ja kohas ära reguleerib. Et meenusid ka ajaloos mõned sellised markantsemad näited,
noh, kunagi oli see, kuidas Pärnu kunagine linnapea Mart Viisidam oli aastaid kohtus sellepärast, et ta kusagil trennis või kusagil oli kellegagi mingisugust hanget arutanud. Temast tehti poliitiline laip ja lõpus tegelikult asi lõppes sellega, et süüdi mõistvat kohtuotsust ei tulnudki, aga poliitikast oli inimene jäädavalt eemaldatud. Ja siis meenus ka Rainer Vakra, et see oli sel ajal, kui jäätme veo seadust, kas siis kuidagi muudeti, et vähemalt omavalitsustes, mina töötasin selle ajal omavalitsuses, räägiti, et noh, uus seadus on Rainer Vakra tegevuse tõttu väga raagnselsi nägu. Et see on muidugi jälle selline valdkond, kus on väga vähe tegijaid või ütleme väga vähe suure mõjuvõimuga tegijaid, et seal oli sisuliselt kaks suurt tegijat ja siis mingisugused lokaalsed väiksed, et kuidas vältida selliseid, sest tega lobistajatega, noh, kuigi ütlen ausalt, minule see sõna lobi ja lobistajad ja see on hästi vastu karva ja vastu kõrva, tahaks, et oleks ikkagi eestikeelne suupärane ja selline mõnus sõna, et lobistaja ise kuidagi kannab sellist märki, et see on selline libe sell, kes voolab mööda koridori kusagil ministeeriumis ja on libeda ja nobeda jutuga. Aga see vahe märkus ka selleks. Et samas valdkonna kompetents tuleb ikkagi enne kõik läbi selle lobistide, et kui tihti me kuuleme seda, et poliitikuid süüdistatakse selles, et nad on eluvõõrad, istuvad oma kõrgete müüride taga ja päris elust ei tea nad mitte kui midagi, et noh, ütleme see valdkonna kompetents ja päris probleemid asjad liiguvad ikkagi seal tegutsevate inimestega. Nii et see, et nüüd me oleme korruptsioonikomisjoniga selle teemaga tegelemas, on kiiduväärt ja kuidas leida siin parimad praktikad, et noh, kui ka seda Läti ettekannet meenutada, siis nendel oli ka see hea tava koodeks käis sealt läbi, mida Riigikogus on erinevatel aegadel üritatud ühte ja teispidi lükata ja ta alati põrkab nagu hea merelaine vastu kaljumüüri. Et see on üks osa sellest. Aga ma tänan märkuse eest, kes kirjutas, et lobi on jah, vedel toit ehk supp. Noh, selle tõttu ilmselt meil ongi täpselt selline assotsiatsioon, nagu ma enne kirjeldasin. Nii et kui me suudame ühiselt juba välja mõelda mingisuguse mõnuse sõna, on ka väike edasiminek. Aga praegu tänan. Aitäh teile. Aitäh. Ma võrkaks nüüd vahepeale mingi natuke kitsendaks küsimust avalikkuse suunal, et me tegelikult ju läbipaistvust me taotleme eelkõige selleks, et ka avalikus teaks, mis toimub ja mis on teoksel, et kas need viimase aastan muudatused või ka varasem, et kas on tunnet kellelgi, kuidas see on avalikusele mõjunud ja ka ajakirjandusele seal hulgas? Kas on midagi muutunud? Kes soovib seal teemal kommenteerida? Ma korra kommenteerin, aga ma pean ütlema, et ma väga ei ole tunnetanud, et miskit oleks viimase aastaga muutunud. Võib-olla see sama kaasus, mida Valdo ka mainis, eks ju, mis on siit mitu korda läbi käinud, mis puudutas 5G-d ja Huawei'd, aga noh, mulle tundub, et selle põhjused on ka kusagil mujal ja pigem rohkem ka seotud teemaga, et see meedias leidis kajastustest. Ma ei ole kindel, et ta muidu nii eeskujulik kaasus, nagu Valdo teda siin esitles, oleks olnud, et mulle tundub, et ta eeskujulikuks muutus ikkagi pärast meedias kaastatud. Aga mul ongi, noh, kui ma olen ka olnud, ütleme, pigem skeptiline kogu selle teema osas, eks, et mulle on jäänud nagu, ma olen nii ise endalt avalikult, kui sõlmus küsinud, et mis see täpne probleem on, mida me lahendame, eks, ja mul on selles mõttes nagu hea, et täna siin mitmel korral rääkinud, et see nii-öelda ema probleem on see sama avalikustamine, eks, et sest, noh, see on minu mõelest, meil on väga paljud asjad väga hästi, ütleme nii majanduslikest huvidest, kui mille iganes deklareerimisest, loomulikult nii-öelda, kui vaatasime Skandinaaviat, siis meil on võimalik veel edasi liikuda, aga kuna minust meie ühiskond on väga pisike, siis ma olen kogu aeg küsinud, et see õhkõrn piir korruptiivsuse ja korporatiivsuse vahel,
ehk kes on kellega koos koolis käinud, kes on ühest linnast pärit, kas nii-öelda, et kuidas seda kõike nii-öelda registreerida, toimetada, et me lihtsalt nii-öelda bürokraatiaga üle ei külvaks, sest meie väiksusel on omad eelised ja omad ohud on ja praegu me räägime siis nii-öelda väiksusest tulenevatest ohtudest. Et selles mõttes mulle pigem ka tundub, et noh, ma ei tea, kas see oli Marko Valda, kes ütles, et jah, Valda, et inimesel võib olla nii-öelda üks lobi üles on elus, eks ju, et see tuleks ka registreerida. Aga ma saan aru, et siin me räägime ikkagi nii-öelda ju tegelikuses, mitte see, et keegi tunneb kedagi ja osad ettevõtted nii-öelda ei vajagi vahendajaid nii-öelda selle huvikaitse töös, et nad tulevadki esindavad ise enda huve, eks ju, et küsimus on, et kas me siis seda ei käsitle, ikka käsitleme, eks ju, et noh, mõjaks on ehk, ütleme, et kuna ma ei pea, et minuga nagu seda, et ma ei pea, ei märkmiku, ei füüsiliselt, ega elektrooniliselt, eks, siis ma olen mõelnud, mis moodi see minu elu muudaks või toimetaks, et selles mõttes, kui me ühiskondlikult tahame sellega tegeldes, noh, et mulle selles mõttes see Andreas idee tundub sümpaatne, et seda valdkonda ja selles valdkonnas tegeltsevaid ettevõtteid registreerida, aga siis tekib see sama küsimus, et siis just kui tekib tõrge välisorganisatsioonidel, kellele siin ei ole esindust või kes tahavad turule tulla, nemad peavad siis neid nii-öelda huvikaitseorganisatsioone kasutama või lobiorganisatsioone ja nii-öelda kohapealselt, et minu endine pinginaaber saab otse mulle elistada, eks, et aga nii-öelda kui keegi tahab väljaspoolt tulla, et siis ta peab seda kasutama. See on nagu mõelest see küsimus selle väiksuse ja selles kohtas, kuidas seda reguleerida, et ma nii-öelda ummisjalu ei torma seda valdkonda reguleerima, sest mulle tundub, et meil pigem on asjad hästi, aga noh, see sama, et kui me mõtleme selle avalikustamise peale, et ma ka ei kujuta ette need meilide, telefonide värk ja selles mõttes on õige, et küsimus on, et see kui see töö on, seda on intensiivne igal suunal, mitte nii-öelda, et ei korraldata koosolekuid, kus lobistatakse. Aitäh! Jah, siin kindlasti peabki arvestama seda, et ega see ei ole ju ainuke meede selleks, et neid ebasobivaid seoseid välja tuua. Meil on tegelikult ka siseaudiitorid, õiguskaitseorganid, kes ka tegelikult vaatavad muid allikaid ju ka, et see on lihtsalt nüüd selline lobitöö reguleerimine kui selline on lihtsalt üks võimalik vahend nende riskide maandamiseks. Meil on nüüd praegu jäänud siin tegelikult isegi suhteliselt vähe aega veel, viimased 10 minutit jooksevad meil, et ma pigem teeksin sellisemalt avatud vooru võimalusteks tuua ettepanekud selleks, kuidas me kas ja kuidas näete vajadust lobitööd läbipaistvamaks muuta või reguleerida. Ma ei näe praegu, et keegi väga siin kättestakse midagi, et ütlema pole paar sõna. No, mina korruptsiooni vastase komissiooni esimehena üritan seda teemat kuidagi moodi lukata, eks? Ja miks ma seda teen, et selline mingi sisemine tunnetus on, et ka avalikuse jaoks peaksid asjad niimoodi ausalt paistma ja läbipaistvalt paistma nii-öelda. Et me võime ise arvata, et noh, ega meie siin pistise võtta ju, eks ju, ja me teeme kõik ausalt ja enda jaoks läbipaistvalt, eks ju, ja suhtleme väga erinevate partneritega ja nii siin kui seal, et noh, meie ju ei rikku mitte midagi, eks ju. Aga teiselt poolt, et noh, ajakirjandus, avalikus laiemalt, ma ei tea, meie valijad ja nii edasi, et noh, nemad seda köögi poolt ei näe, kuidas me töötame. Ja see teiselt poolt võibki tähendada seda, et noh, igasugused kahtlused võivad tekida, igasugused mõtted keelegi võivad tekida ja nii edasi. Et see, noh, minu meelest, et see läbipaistvuse suurendamine töötab ka selles suunas, et me oleme võimalikult avatud, võimalikult selged ja ka avalikus laiemalt teab, mida me teeme ja kellega me kohtume. No loomulikult siin ka kõlas see läbi, et no, see, kes tahab varjata, see, kes tahab petta, kes see tahab meid seadus rikkuda, no, see teeb nii kui nii, eks ju, et ilmselt loodame ei tee, aga no, paratamatult see on, eks ju, et no, samamoodi need huvide deklaratsioonid, mida me esitame ja muud sellised asjad, no, kui keegi tahab midagi varjata, no, eks ta leiab võimalusi, kuidas seda teha. Ja lisaks sellele on loomulikult ka see, et no, siin on mitu kolleegi maininud, et no, kus see piir jookseb, et kus see nagu nii-öelda lobi kohtumine või lihtsalt infovahetus või infokogumine,
et noh, see nagu riigihanketes, eks, et kus on nagu riigihankete niimoodi tingimuste kokku leppimine, aga kus on nagu võimalik niimoodi hinna päringud, eks, et noh, et väga keeruline seda aru saada ja see tähendab seda, et kui me tahame seda teemat reguleerida, me peame väga tähelepanelikult vaatama. Ja olen nõus ka sellega, et iga telefoni kõne, igat e-maili, noh, ei ole võimalik nagu kirja panna, võib-olla siis peaks vaatama, äkki me peaksime kuhugi millalgi Leedu kolleegid kutsuma, et kuidas nad sellega hakkama saavad. Et, aga olen ka nõus sellega, et loe mitte kanal, loe see viis, kuidas suheldakse, vaid ikkagi see sisu. Et siin on, mille üle arutleda ja tegelikult on, et ümalauad siin küll Andreas nagu mainiseks, et juba üle 10 aasta sellest räägitud, aga noh, otsustasime siin kevadel need asjad ette võtta, et see just selleks, et vaadata, kuidas ümber ringi need teemad reguleeritud on ja kuidas meie saaksime liikuda, siis järjest ja järjest erinevates riikides need asjad hakatakse reguleerima ja see on meie jaoks oluline. Et igal juhul ma väga tervitan diskussiooni ja need aru saame, et võiks ikkagi see asi läbipaistva mulle ja mitte ainult selleks, et ennast kaitsta kuidagi moodi, vaid ka, et meie valijad näeksid, et me teeme tööd avalikult. Suur tänu, annan sõna Meelisele, tal on ka lisada siin. Täna, et oli teemaks oli mõju olnud kauplemise karistusseadustiku koosseis, et ma täpsustaks siin kohal seda, et see tuleneb Euroopa Nõukogu kriminaalõigusalasest korruptsioonikonventsioonist. See sõnastus on küll nii-öelda eestipärasem ja isegi arusaadavam, kui seal konventsioonis on see ja seda koosseisuga kunagi muudetud. Et kunagi oli selle koosseisu selliseks põhiliseks osaks see, et lobist pidi panema toime ebaseadusliku teo, ehk sisuliselt, kui ta lobeerib, siis ta pidi kas siis varastama või kelmuse toime panema. Et põhimõtteliselt see koosseis oli rakendamatu. Et praegu on küll nagu õiguskaitse poole pealt see koosseis on arusaadav ja ka ütleme, et meil on ka olemas ka siis lahendid selles osas, et jah, et kindlasti saab asju paremaks teha, aga ma ütleksin seda, et selline koosseis on praegu täiesti nii-öelda arusaadav, toimiv ja rakendatav. Aitäh! Suur tänu! Siin juttu oli tegelikult parem ka üldse sellise ka lobitöö avalikustamise laiendamised, kas on asutustes ees, et on neid osapooli peale tippjuhtide, kes ju ka teevad lobitööd, aga ka teisi asutusi, et noh, siin on juba jutuks on, et riigikogus üle ei registreerida, aga ka kohalikud omavalitsused. Et kas on neid mõtteid, mis on nüüd see järgmine koht, kuhu peaks natuke selle esimese sammu laiendamise suunal astuma? Kes soovib sel teemal sõna, et mis oleks see järgmine samm, kuhu me tahaks liikuda ja miks? Kui tohib. Marko Soorin jälle. Ja palun. Et kuna puudutati oma valitsusi ja ma oma ühe märkmepaberi alumisse serva kirjutasingi, et mitte ainult oma valitsused, vaid päris paljud, vist isegi pooled riigikogu liikmed on kusagil ka volikogu liikmed. Ja näevad seal seda elu ja just nimelt igasugused vaidlused, mis puudutavad näiteks uuringuid, maapinna uuringuid näiteks seoses Rail Balticuga, on need väga aktiviseerunud tuulepargid, et seal ongi näha seda, et volikogud või ütleme kohalikud omavalitsused on oma kompetentsuses kordi nõrgemad kui nende noh, nii-öelda teise pool lauda olevad eraettevõtjad, kes tegelevad päevast päeva selle valdkonnaga, kellel on advokaatide armee nii-öelda selja taga. Ma muidugi räägin kõik võimendatult, aga ma olen näinud selles omavalitsus, kus mina olen volikogu liige küll seda, jah, et kohalikud omavalitsus on pigem nõrgad. Nad suudavad tegeleda lume lükkamise ja kõigi sellise kohaliku asjaga, aga nii kui on nii-öelda tavamustrist väljaspool, siis nad jäävad eraettevõtjatega tunduvalt nõrgemasse positsiooni.
Et lihtsalt see mõte, et kuna te ise mainisite kohaliku omavalitsuse, siis ma tahtsin siia vahele öelda. Aitäh. Ja, see ettepanek ei ole väga juhuslik, et Korruptsioonivaba Eesti on tegelikult ka enne siin viimaseid valimisi ju kohalike omavalitsuse kandidaatidele ja teinud ju ettepanekuid astuda samme lobitöö reguleerimise või kirjeldamise juurde. Meil on nüüd tegelikult ajaliselt, algses ajakavas on jäänud täpselt tegelikult minut. Annaks seal tegelikult vaba mikrofoni, et kas on veel mingid täiendavaid kommentaare panelistidelt? Mis on need teemad, mis võiks veel välja öeldud saada, enne kui me kokkuvõteteni jõuame? Ma siis kasutan võimalust, et jätta nagu ikkagi kaks mõtet. Esiteks võrdne kohtlemine, et mis iganes uusi norme me välja mõtleme, oluline on, et see nagu hõlmaks tegeliku elu ja kohtleks kõiki osalisi võrdselt. Mul on hea meel, et seda lobi kontaktide ja registreerimise osas on seda võrdse kohtlemise põhimõtteliselt selles jälgitud, et kõik kaates advokaatidest lõpetas kirikute nõukogu on sellesse nagu hõlmatud. See on nagu positiivne pool, aga teine pool, et kas see tegelikult tagab seda nagu võrdset kohtlemist. Mitte, et see ei puuduta nagu mind, et meil ei lähe halvemini sellepärast, et on lobiste, kes samal ajal töötavad teenistuslepingutega või riigiäringute nõukogutes ja nii edasi. Aga mis ütlen, et põhimõtteliselt see lihtsalt ei tekita nagu usaldust seal nagu järgnevate sammude suhtes, kui me siin ka ei kuidagi ei ütle, et mis meie nagu suhtumine on. Et meil oleks aga selge, et ma paluks ka siis ennast nimetada, kas peli nagu kusagil. Ma lihtsalt seni olen hoidunud, sest et no tegelikult ma ei saa seda paluda, sest tõesti rahvusvaheliste klientide nagu kliendilepingud välistavad siis asja. Et see tundub lihtsalt imelik. Pehmelt öeldus. Et see on nagu üks asi. Ja teine asi, et ma lihtsalt võibolla käin veel 30 sekundiga kiiresti üle, et mida ma mõtlesin selle lobiistide registreerimise all. Et muidugi mul on siin nagu oma huvi nagu mängus. See, kuidas mina selle peale mõtlen, on see, et see aitab, et kui meil üks põhiline eesmärk on läbipaistud, loomulikult see aitab nagu sellele kaasa, aga teine eesmärk on kindlasti ka nagu poliitiku kujundamise kvaliteet, et see ei tohi kannatada või siis võiks isegi paremaks muutuda, on ju, kui meil on head läbipaistusreeglid ka lobitegevus osas. Ja kui meil on lobisti register, kus on registreeritud eestkostja või eestkostja ettevõtte organisatsioon, klient lõplik kasusaaja, keda ta esindab, ja või teema, kuigi need teemased, noh, mul on Coca-Cola kliendiks, siis mul on kõik alates pakendist lõpetades diskrimineeriva maksustamiseni ja kõik, mis sinna vahele jääb, rahva tervis samamoodi. Et kui sa oled ennast niimoodi üles sannud ja regulaarselt ka siis oma, noh, mõningates riikides sa pead ka lausa oma tulu deklareerima, et kui palju sulle klient on tasunud mingi perioodi jooksul, et noh, päeva lõpuks ei ole võimalik ka sellele vastu olla. Aga mida sellest nagu vastu sooviks nende täiendavate kohustuste eest? Või mitte ma ei soovi vastu, vaid mida ma ütlen, et mis on, millele ma loodan, et mis on, mida see kaasa toob, on see, et see nagu formaliseerib nagu lihtsalt osalusprotsessi rohkem, et ma pean ise, see teeb mu elu nagu enda lihtsamaks, et ma pean vähem ise edistama ja tagaajama teemasid, et kui kõik teavad, et millega ma tegelen ja siis üks või teine asutus algatab mingisuguse protsessi, mis hakkab muutma mängureeglid selles valdkonnas, mida ma esindan, et siis mind hõlmatakse sellesse võibolla kuidagi korrektsemalt ja kuidagi varem ja võib-olla ise vähem selle nimel pingutamat. See on see nagu oma huvi aspekt, mida ma lihtsalt näen nagu positiivse poole pealt meile endale lisaks sellele läbivaistusele. Tundus viisakas see ära öelda see oma huvi teile ka. Suur tänu! Väga, väga head kokkuvõtavad mõtted. Kuna meil aeg on otsuselt ümber, siis ma annaksid tegelikult sõna järgi edasi Eduardile, et täna see ümarlaua otsad kokku tõmmata ja kõik saaksid oma kohustuste juurde naasta. Aitäh teile! Aitäh Elsa selle arutelu juhtimise eest ja tõepoolest oleme jõudmas nüüd tänase ümarlaua lõpufaasi. Et minul oli huvitav. Ma arvan, et tänane sündmus ümarlaud näitas tegelikult, et meil on millest rääkida sellel teemal.
meil on võib-olla, mille üle ka vaielda sellel teemal ja meil on eesmärgid, kuhu liikuda. Oluline on nendes eesmärkides täpsemalt kokku leppida ja siis konkreetselt sammud astuda. Aga et konkreetselt sammud astuda, meil on, nagu ma olen mitu korda öelnud, on veel kaks väga põnevat ümarlauda ees, et 13. aprillil vaatame rohkem sisse rahvusvahelisse, veel rohkem sisse rahvusvahelisse kogemusse, vaatame Iirimaa kogemust, Islandi kogemust, Soome kogemust, Ameerika Ühendriikide kogemust, et ma arvan, see on ka selline inspiratsiooni allikas ka meie Riigikogule ja kõikidele siin Eesti inimestele, kes nende teemadega tegelevad ja 11. mail kolmandas ümarlauas me siis juba räägiksime põhjalikumalt, et milline on see Eesti tee, et kuhu suunas meie võiksime liikuda ja mis on see meie eesmärk, kuidas muuta tegelikult poliitika kujundamise protsess läbipaistvamaks, arusaadavamaks ja selgemaks. Valdol on kommentaar või juhtus midagi? Ei, midagi ei juhtunud ära seda karda, aga lihtsalt ma tahtsin, kui sa lugesid ette need riigid, kelle kogemusi me kõik tahtsime kuulata, siis ma tahtsin nüüd lobistada natukene Rootsi eest ja öelda, et Rootsit võiks ka kaasata Soome küll, aga no tegelikult, kui sa vaatad neid korruptsioonijoogu riike, siis need on Taani, Rootsi, no Soome ka muidugi, et neist võiks tõesti rohkem midagi võtta. Aitäh selle soovituse eest, kindlasti võtame kuulda. Et veel kord tänan väga korruptsioonivaba Eesti, tänan väga Ameerika Ühendriikide Eesti saatkonda ja kõiki osalejad, kuulajad, vaatajad. Loodetavasti oli kõikidel huvitav ja kasulik arutelu. Aitäh ja järgmise kohtumiseni.